Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. Koṃle joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷein. A jidiñ italle ṃan eo itaḷọk tọ eo watọ e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra tabba taitol ej iiet liej. A inene jeplik tōwaj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutiej in im katooj āda nene, koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men ṇe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin ta ṇe aṃ ḷeḷap bwi roro pinnin jikajekjeki, jenoan jikajekjeki in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ irkwōle, jibukwi tok iōñ, jibukwi tok rōk, jibukwi ṃani raitilie, ḷak aitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak iōñtak letak rōktak juon im ej leptak wōt murmur iar itōrwa kwōlo ieña kwōlo irōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoṇḷọk wōj idik ḷọk ṃōт ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan rālik im ratak. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak iōñ. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje tak iōñ, jeje tak rōk koṃro eḷak ut rōk iōñ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōlik lōṃṃan, tutu ej wōl lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, poon in ej im pok ṃae jiṃwe in detal tōl eo, ejepḷatak iōñ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie, bwik na jān ḷe kiiō wa, ak kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin men ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọkālaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen alele program eo in mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an alele program eo in mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Eñin Alele program epād ilo TV ko Nejmi ilo jepḷeḷe ko ipeḷaakin Mājro in. Jenaaj wōnṃaanḷọk ilo iien in āinwōt ami loe kiiō ilo TV ko Nejmi ko ej kajjojo bwe jen roñjake elōñ wāween ko repojak im eṃōj an program in kōpooji ñan ad likḷọki ioon mejatoto in ilo jọteen in. Koṃ naaj roñjake ainikien al ko, bwebwenato ko, jabōn kōnnaan ko, ikkure ko, im jet eṃṃakūt rekāāl raar itok jān aelōñ kaṇe ipeḷaakin Pacific in koṃ naaj loi ilo jọteen in. Im eḷaptata, jenaaj turn back the clock ñan bukwi im tọujin iiō likḷọk jān rainin ñan ad roñjake juon jabōn kōnnaan eo im ebwe an naaj ikōṃōjṃōj enaaj waḷọk ñan koṃ ilo program in. Kiiō jen kajjioñ ṃōk itok ñan ad lale men eo ṃoktata ej bwilik ṃaan program in, ej juon jeran robot eo im ekabwilōñlōñ im ebwe an eṃṃan aer ikkure eo ear kōṃṃane ikkure in an ilo Lutōk Kobban Alele 84 ilo gymnasium an Marshall Islands High School. Jouj im jijet ṃōk im baj lale wāween an ḷadik rein jerbale. Beat Street Breakdown. Beat Street, the king of the beat. You see him rocking that beat from across the street. Beat Street is a lesson too, because you can't let the streets beat you. Well, a picture can express 1,000 words to describe all the beauty of life you give. And if the world was yours to do over, I know you'd paint a better place to live, where the colors would swirl and the boys and girls can grow in peace and harmony, and where murals stand on walls so grand, as far as the eye are able to see. I never knew art till I saw your face, and there'll never be one to take your place, 'cause each and every time you touch a spray paint can, Michelangelo's soul controls your hands, then serenades of blue and red, and the beauty of the rainbow fills your head. Crescendo colors play in tune, man, why, oh, why'd you have to die so soon? Ashes to ashes and dust to dust, where the good die young is all thy must, 'cause as life must live, death must die, and the tears shall fall from the living eye. The teardrops fall for the state of mind of the beautiful lady that you left behind, in love and alone, but now you're dead, and she still can't get you out of her head. More tears fall for all you've done, trying to be a good father to your only son, but now who's gonna make sure that he's fed? Put a shirt on his back and a roof overhead. Tell me who's gonna dream the impossible dream of the beautiful cities and the island dreams, when your works of art brought into being all that the ghetto stopped you from seeing. Bums on the sidewalk, garbage in the street, abandoned buildings, bricks and concrete. The ladies on the corner are selling that body, and everybody wants a part in that party. I'm hanging out tough, rocking late at night, running wild in the town of the neon light. You either play some ball or stand in the hall. You gotta make something out of nothing at all. I'm sitting in the classroom learning the rules, and it says you can't do graffiti in school. They can't be wrong in the hallowed hall. So my notebook turned into a brick wall. The heart of a lion and the courage of three in the mind of a man who's wiser than me. You're the soul of the brother who won't come back, who died in my arms on the railroad track. 'Cause I'm caught in the rat race, looking for my own space. It gotta be a better place for you and me. There's pie in the sky and an eye for an eye. Some people gotta die just to be free. Search for justice, what do you find? You find just us under the unemployment line. You find just us sweating from dawn to dusk. There's no justice, it's just us. Still life, urban masterpiece. Your Your trademark was written on chains and walls. $1 million gift only God released, and yet you got killed for nothing at all. So after this, there'll be no more hard times, no more bad times, and no more pain. No more chump change, none of that bull, just movies, museums, and the Hall of Fame. So all you hip hops, get on up and let's take it to the top where we belong. 'Cause the age of the beat street wave is here. Everybody, let's sing along now, come on and say ho, ho, say ho. And to let me know I'm rocking the microphone. Everybody say Remo! Remo! A newspaper burns in the sand, and the headlines say, "Man destroys man." Extra, extra, read all the bad news on the war of peace that everybody would lose. The rise and fall, the last great empire, the sound of the whole world caught on fire. The ruthless struggle, the desperate gamble, the game that left the whole world in shambles. The cheats, the lies, the alibis, and the foolish attempt to conquer the skies. Lost in space, and what is it worth? The president just forgot about Earth, spending multi-billions and maybe even trillions. The cost of weapons ran in the zillions. There's gold in the street, and there's diamond under feet, and the children in Africa don't even eat. Flies on their faces, they're living like mice, and the houses even make the ghetto look nice. The water tastes funny, it's forever too sunny, and they work all month and don't make no money. A fight for power, a nuclear shower of people shot out in the darkest hour. The sights unseen and voices unheard, and finally the bomb gets the last word. Christian kill Muslims, and German kill Jews, and everybody's bodies are used and abused. Minds are poisoned, and souls are polluted. Superiority complex is deep-rooted. Leeches and lices, and people got vices. Egomaniacs control the self-righteous. Nothing is sacred, and nothing is pure. So the revelation of death is our cure. People's in terror, the leaders made the error, and now they can't even look in the mirror. 'Cause we gotta suffer while things get rougher, and that's the reason why we got to get tougher. To learn from the past and work for the future, and don't be a slave to no computer, 'cause the children of man inherits the land, and the future of the world is in your hands. So just throw your hands in the air and wave 'em like you just don't care. And if you believe that you're the future, scream it out and say, "Oh yeah! Oh yeah!" Beat Street Breakdown. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran ro baat eo im raar kwaḷọk kilen ikkure eo aer im jouj aer loe ilo TV ko nejid kajjojo. Ejjeḷọk ad kajjitōk kake bwe jouj aolepem meḷeḷe ke ikkure eo ej juon eo ebwe an kabwilōñlōñ im eṃṃan ad wōj kar lale peḷḷọkin. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im itok ñan kōjjeḷā eo epojak ñan iien in im Alele ear kōpooj ñan an lewōj ñan ro otemjej tōllọkier. Ak eṃṃanḷọk ñe jej ba aolep armej ro rej pād iturin TV ko ke āinwōt ke juon kōjjeḷā ebwe an aorōk im ebarāinwōt eṃṃan ñan koṃ otemjej. Eñin kōjjeḷā eo Alele enaaj āliji āinwōt an kar bar kwaḷọk ilo iien ko remootḷọk bwe aolepen pija ko raar waḷọk ilo program in ilo wiik ko reṃōj aer eḷḷā, ededeḷọk aer kōpooji. Kwōmaroñ itok kiiō ñan Alele eo im bōki ñan aṃ alwōji im bar kōjepḷaaki tok ke eta bōki bwe en aṃ make ke. Aolep men kein ruo ṃwiin epojak in lewōj ñan eok im kajubūruoṃ kaki eḷaññe kwe eo kwōj aikuji. Kiiō jej kōjatdikdik bwe kōjjeḷā in ebwe ami meḷeḷe kake āinwōt ke elōñ alen likḷọk e. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō im kajjioñ ṃōk bōktok juon ainikien al eo im enaaj peḷḷọk jān Island Boys eo me ear kōṃṃan ilo Lutōk Kobban Alele 84. Jouj im baj lale ṃōk wāween aer kōṃakūtkūt peier ilo kōjañjañ kein im roñjake peḷḷọkin al in. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo jān Island Boys kōn al eo jej ar loe kab wāween ṃakūtkūt ko aer ke raar kōṃṃani ilo tōre ṇe ekar lutōk kobban Alele 844. Im kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im naaj kajepḷaak awa in ad ñan bukwi im taujin iiō likḷọk jān rainin ñan ad wōj bōktok juon iaan jabōnkōnnaan ko ebwe an ḷap im depakpak im roñjake ilo jọteen in ak lale. Naan eo jepojak in lale wāween kōnono kake ilo jọteen in ej ju ioon moñ. Naan in ju ioon moñ ebwe an ḷap im depakpak barāinwōt pen meḷeḷein. Ilo ad naaj kōmeḷeḷeiki bwe en pidodo ñan ro reddikḷọk aer meḷeḷe repeltak in naan in, inaaj tipdiki ilo jilu wāween. Nōṃba 1, ju, eo kein karuo, ioon, im eo kein kajilu, moñ. Naan kein ju ej jutak, ioon, ioon bōran juon armej. Āinwōt ke ej ba ju ioon moñ. Jekdik jeḷā bwe jutak ioon juon bōran armej ejeja im ejjeḷọk rainin. Jej jañin loe an wōr juon armej ej jutak ioon bōran juon armej. Eṃool. Ijoke, naan in ju ioon moñ ekkar ñan rūtto ro ad ear waḷọk bwe en pedped im waḷọk ioon kōnono ko aer ñan doon, eḷaññe rej kōnono in jemjein jemjatin, jemnukun im jemdoon ilo tōrein kōbọwi ko aer. Ikōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ, eḷaptata ñan ro reddik, bwe naan in ju ioon moñ ej bōktok juon mejatoto eo ebwe an nana, eo im ejako meram in iọkwe, kōmmaanwa, im jouj kab naan ko jet me rej aō in waḷāik naan in iọkwe. Epād wōt inepata, matōrtōr, juunṃaad, im naan ko renana repojak ñan aer jarjar ilo tōrein ju ioon moñ. Naan in ju ioon moñ ej jerbal wōt ippān ruo armej. Eḷaññe erro ej kōbọwi, emaroñ jemjein jemjatin, jemdoon, ak jemnukun, ak kōj ñan irooj ro ad, kōj ñan aḷap ro ad, bōtaab ilo iien in jej kōbọwi im erup būruod, eṃōj ad meḷọkḷọk ia ko jepād ie, ta kadkadid kab utiej ko ad. Ijellọkin ad maroñ petak lọñiid ñan ro reutiejḷọk kōn naan ko rejekkar bwe ren kar waḷọk im naan ko rejekkar bwe ren kar roñ. Aetke jokwaḷọki, ekwe kōn ke tōre eṇ ejerbal matōrtōr eṇ eḷaptata im iien eṇ edeḷọñ mejatoto in ju ioon moñ im jej watōke iien eṇ jej ju ioon moñ in armej raṇ ejekkar bwe jen kar kōnonoḷọk ñan er joñan wōt. Āinwōt ke ikar kwaḷọk ilo jet minit remootḷọk, ju ioon moñ in āinwōt ñe kwōj jutak ioon juon moñ in armej. Kadek ṃōk ippān program in bwe kobatok ṃōk im kadeke, kwōmaroñ ke jutak ioon moñ in juon irooj ak aḷap, aḷap eo aṃ? Ilo ṃool kobban ak ilo iaḷ in kōnono, ekwe kwōmaroñ, eḷaññe ej rup būruōṃ im kwōj obrak kōn inepata. Eñin meḷeḷein naan in ju ioon moñ. Naan in ejjab juon naan eṃṃan. Erupe juon naan ebwe an ḷap, eo im ekōn aunwaḷāik kōj wōj im ej ekkejaak ippān iọkwe, kōmmaanwa, meanwōd, jouj, eo naan eo likajokjok. Likajokjok ej kouk kōj ri-utiej im ri-ettā jān doon. Bwe kwōn jeḷā likajokjok eo ikōtaṃ kab ikōtaan ro reutiejḷọk jān eok. Bwe toon wōt an naan in kouk kōj, ej barāinwōt kōmeḷeḷeik kōj ke jej jab maroñ kōnono ioon aḷap ro ad, ioon irooj ro ad, ioon ro jined im jemed, ioon ro jeid, eḷaññe kōj armej ro rediktata. Ewōr rule in kōnono im ewōr joñan kōnono. Ijoke, ilo iien eṇ me ej waḷọk trouble im inepata ke reḷḷap im kōṃakūt armej im pād ilo būruon armej, ekwe meram in ju ioon moñ ej jerbal im jej jab kea ta eo jej kōṃṃane. Ilo kōmālōt im kōnono kake, kwōmaroñ ba, joñan an ḷap aō kōnono ñan e, iar ju ioon moñ in, a iar kadeḷọk mejān. Naan kein ruo rej uwaer wōt juon. Kwōban kade mejān juon armej kōn dekā, ak kōn kōnono kwōmaroñ. Kwōban jutak ioon juon bōran armej, ak kōn kōnono āinwōt ñe kwaar. Men kein rej uwaer wōt juon im reban jepel jān doon ilo meḷeḷeier. Ju ioon moñ in juon armej kab kadeḷọk mejān juon armej. Ekwe eñin naan eo jej bōktok bwe jen roñjake im ṃokta jān ad wōj naaj eḷḷe jān naan in, Alele ej rōjañ jabdewōt armej, eḷaptata ñan ro reddik, bwe jen bōk naan in bwe en ad waan keememej ṃweied. Āinwōt ke ej jarjartok jān lowaan alele in ad. Im jej nōōrtok jān bukwi im tọujin iiō ḷọk jān rainin bwe jen katak kake kar jekjekin jeḷā eo an rūtto ro ad. Ilo iaḷ in kōnono, rekōn kwaḷọk naan in bwe ren jab kōjerbale. Naan in ejjab kajoor ḷọk jān likajokjok eo ikōtaarro, bwe eḷaññe enaaj rup likajokjok in, ekwe kwōnaaj ju ioon mañū ñe ekar jekkar, ak inaaj ju ioon mañū jekdọọn ñe ekar jekkar. Im Alele ej rōjañ ro reddikḷọk bwe ilo jọteen in, eḷaññe koṃij loe, koṃwin jouj im bōk naan in im likūti bwe en aṃ waan keememej ṃweiō im aorōk. Āinwōt ke ilo rainin erup kōtaad wōj ilo iaḷ in kōnono, ilo iaḷ in kautiej, im ilo iaḷ in pād kōtōmḷap. Itok jān an errāertok iien ko ejjab kar ad, im ukoktak in ṃanit ko ejjab kar ad, rerupi aolepen men kein wōj kōbwebweied. Āinwōt rainin, kwōmaroñ ju ioon mañin irooj ro aṃ, āinwōt ke kar etto kwōban. Rainin kwōmaroñ ju ioon mañin aḷap eo aṃ, kar etto kwōjamin. Rainin kwōmaroñ ju ioon mañin ro rerūtto jān eok im meḷọkḷọk ke kwe armej pata ilo baaṃle eo. Tok jān ukoktak in ṃanit kab errāertok in iien ṇe an raan kein. Kōn men in, program in ej rōjañ jabdewōt ro rej lo wāween kōnono kake im roñ peḷḷọkin, eḷaptata ñan ro reddik, jiroñ im likao ro kab ajri ro, bwe koṃwin jouj im bōk naan in ej jarjartok jān lowaan Alele eo bwe en ami ijuun tōl im waan keemem ilo tōre in kwōj rūttoḷọk, bwe kwōn jeḷā kwōpād ia ilo mour im ewi wāween aṃ maroñ kōnono ñan ro dien kōnono ñan er ak dien aer roñjake ta eo kwōj ba. Keememej bwe naan ko rej diwōjḷọk jān lọñiṃ, eḷaññe renaaj ḷajuur, renaaj ṃan eok juon iien. Ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad. Kōn men in program in ṃokta jān an jijetḷọk jān naan in kab adwōj, ej rōjañ jabdewōt ro reddik bwe koṃwin jouj im bōk naan in im jouj im kōjparoki. Jab wakeḷọk bwe ej ṃweied jān aḷap ro ad ilo iaḷ in kōnono. Kiiō enaaj jeṃḷọk an program in kōmeḷeḷeik naan in ju ioon mañ, ak jenaaj itok kiiō bwe jen lo ṃakūtkūt in epojak kiiō in waḷọk jān juon group in Kūrijṃōj eo ear eṃṃakūt tok jān aelōñ in Ruk ilo iiō eo ej ilọk, 85 eo, im kōṃṃane Kūrijṃōj eo aer ilo Wūlka Memorial Church, im kwaḷọk wāween aer kaorōk im kautiej Kūrijṃōj. Āinwōt ke ejjab kōj wōt in jej kautiej Kūrijṃōj, ak bar er ilo district ekaṇ rej bar kautiej Kūrijṃōj. Jouj im baj lale ṃōk wāween aer ṃakūtkūt kake. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran ikkure eo jān aelōñ in Ruk āinwōt ad aikuj kalloe. Ikkure eo raar kōṃṃane ilo Kūrijṃōj eo. Ej juon ikkure bwe an eṃṃan im kabwilōñlōñ. Kiiō ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk im roñjake jet kōnono ko raar pojak bwe ren waḷọk ikijjien bwebwenato. Jān ri bwebwenato ro ad, ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ Mister Tojar Tapto, eo im program in ear kajjitōkini kōn jet jorrāān ko rej pād ilo aelōñ in Aur im kōkkōnonoiki ilo July in iiō ṇe 84, iiō eo in, im program in ear kobaḷọk ippān ri bwebwenato in ad wōj im kajjitōkini kōn jet iaan jorrāān kaṇ ebwe aer buñbuñ ilo aelōñ in Aur. Jejiddik er rej jertok jān jormeto ṇe ikijjien bōke ṇe iaur me eaetok im ebuñbuñ. Kiiō Mister Tojar Tapto enaaj baj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im kajjioñ kwaḷọk ñan kōj wōj ilo nemāmi in an kar program in kajjitōkini kōn jet iaan jorrāān kein. Jouj im baj lale ṃōk. Kiiō ilo iien in inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōkin Mister Tojar Tapto kōn jet iaan bwebwenato ko wōj me rej pād ilo aelōñ in Aur im eto ad wōj roñjaki im jej jañin kanooj meḷeḷe kaki. Ilo iien in inaaj kajjitōkin ḷōḷḷap in jemadwōj ṃoktata kōn bwebwenato in Lidepdepju ñe emaroñ wōnṃaanḷọk wōt im karoñ kōj wōj kake. Bar juon alen ij kaṃṃoolol eok Reverend Mister Kaniki Amlej, āinwōt aṃ kajjioñ letok bwe in wōnṃaanḷọk im laajrak ekkar ñan bwebwenato ṇe kōn item ṇe juon eo ej pād ilo aelōñ in Aur kōn Lidepdepju. Ṃokta inaaj wōnṃaanḷọk im laajrak ekkar ñan aō kobatok ilo alele ad wōj kar kōrā in, ekar jab kōrā in aelōñ in Aur. Ak lukkuun ṃool ijo ekar pād ie im kapijuknen an ekar pād ilo Naṃo. Ekar pād ilo Naṃo. Ekar e iaan im bar juon kōrā erūttoḷọk, lio ṇe me jej roñ ilo bwebwenato, Luwātuon Mour. Im lio edik ṇe Lidepdepju. Ak jān kar trouble eo aerro, ekar wōr juon men ekanooj ḷapej aerro kōnke lejjoon ṇe Lidepdepju ekanooj in ṃōṃan kab deo. Innām lio jein ekar kanooj in ñate im ekar jilkinḷọk. Im eḷak kar itok jān aelōñ in Naṃo, ijo ekar itaak im ekkeielōñ ilo aelōñ in Aur Etol. Im liin epād iaran Aur rainin, ej pād ilo juon ḷwe. Jekjekin lio ṇe Lidepdepju ej waḷọk ilo elōñ ṃōttan ko. Nōṃba 1, ekanooj in deo. Nōṃba 2, ekanooj in jatōltōl kilin. Nōṃba 3, ekwe, āinwōt ami roñ ilo ad ṇe an Bukien Ekmat kōn ik ṇe kijen, kūro ṇe me ej waḷọk ilo allōñ kaṇe October, November, December. Im lio ṇe ekanooj ḷap bwebwenato in ej pād ilo an juon ḷwe. Im jān oktak ñan juon dekā, ekanooj in jatōltōl im lukkuun aorōk an ej pād ie. Im koṃ naaj lale unin an bōlen deo kōrā in Aur bwe kōnke lio ṇe eṃṃan mejān. Im eñṇe jej roñ ilo al ṇe an Bukien Ekmat ke edeo jiroñ in Aur. Eo kōnke rej jet āinwōt lio ṇe Lidepdepju. Juon kōrā ekanooj in ṃōṃan kab ekanooj in deo. Eo ikōṇaan kwaḷọk ñan aolepen kōrā raṇ ilo aelōñ kaṇe bwe koṃwin kanooj in lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ ilo liṃaraṇ iaur im lukkuun mejek er. Kōnke ejjab ban bwebwenato an kōrā ṇe aer Lidepdepju. Kaṃṃoolol, inaaj bar kōrọọlḷọk iien in ñan Reverend Kaniki. Koṃṃool wōt, Mister Booser Tabto kōn aṃ kar kadiwōj aelōñ kein jān pok eo adwōj im jaje eo ikijjien lien ṇe ledepdep juon. Jej kaṃṃoolol eok im jenaaj eṃṃakūt im wōnṃaantak wōt ñan bar juon kajjitōk ñe jemaroñ lewōj ñan eok bwe kwōn kajjioñ kōmeḷeḷeik uwaanḷọk wōt kar ledepdep ju ke eṃōj aṃ kar kadiwōj aelōñ kein jān pok eo aer. Ikijjien ḷōn eo me eto adwōj roñjake kōn jerbal ko an rekabwilōñlōñ im rekaamijak ke, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Koṃṃool, Reverend Kanki Amles. Āinwōt aṃ bar letok juon bwebwenato me ej kein karuo. Ejja bwebwenato in laajrak wōt jān aelōñ in Aur, eo me jej kanooj in jeḷā kōn rōjañ ṇe Ḷōṇo. Ḷōṇe Ḷōṇo jekjek eo an ekar juon eṃṃaan eo ekar nejin bwidak. Bōtaab ebar wōr juon iroojḷọk iṃaan. Ak aorōk eo an kijak ṇe ej bwidak. Nejin bar irooj ro jet. Im jekjek eo an Ḷōṇe ekanooj in ḷap jokwe kar kōṃṃani ñan irooj ro an. Ekōn waḷọk jet bwebwenato ko eḷaññe lijḷā eo eba eijoḷ men in ju eo, kiin ej rekwaane im welọk. Ej ilọk wōt, ak eitem deḷọñ eo lowaan ṃweo ḷōjjañin ṇe Ḷōṇo. Im juon bwebwenato ekar ikkar ilọk kōj bwe jabdewōt ro rej mour ilo laḷ in, ren jouj im jab kōṃṃan āinwōt likao ṇe Ḷōṇo. Ak Ḷōṇo eṃōj an pād ilowaan juon jikin e neṃwi jeban Aur tueñ ilowaan neṃ me rej ba ṃweeṇ Ṃankaruk. Kijoñ ṇe jekjek in ej pād ijeṇ āinwōt dekā, ak jekjek eo jekjek in armej. Im aorōk an kijak ṇe in, kōnke ekanooj jeḷā kautiej irooj, ak jirilọk eo an de ṇe, kōnke ekar ṃoṇe irooj eo an. Ekwe ikōṇaan bar kwaḷọk ak kaṃṃoolol im leḷọk iien in ñan bar ejja rebelōn in wōt bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool. Koṃṃool wōt Tojar kōn aṃ kōmeḷeḷeik kōj wōj ikijjien bwebwenato eo kōn Ḷōṇo. Āinwōt jej roñjake ilo al eṇ an bōk in ekmat ke ear etauk irooj eo an bajjek. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō im wōnṃaantak wōt ñan bar juon kajjitōk eo jenaaj lewōj ñe kwōmaroñ baj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ñan ṃwilaḷ in im depakpak in im aorōk in bwe raorōk ñan adwōj roñjake kōmwōj eo, kōmwōj jaje kab roñjake. Bwebwenato in jekōṇaan kajjitōk ippaṃ kake ej kōn wōnḷāded eṇ ebuñbuñ iaar in aelōñ in Aur, kwōmaroñ ke karoñ kōmwōj kab kaalikkare im kōmeḷeḷeiki. Bar juon alen ibar kautiej eok rebelōn eo me ej eddoon men in. Ikar juon bar wōnṃaanḷọk wōt im laajrak ekkar ñan bwebwenato in kein kajilu kōn jikin añkō eṇ. Āinwōt adwōj jiṃor roñ ilo bwebwenato ilo laḷ in ad ke ewōr ḷalem jikin añkō ko. Im añkō eo kein, jikin añkō eo kein kaḷalem, eñin iaar in Aur iṃaan bok eṇ. Men eṇ ej āinwōt juon wōr ḷe. Im meḷeḷe eo an añkō eṇ kab meḷeḷe eo an wōr eṇ, jabdewōt eo aō ej itaak im añkō ijeṇ, ekadik ḷap an maroñ. Kōnke ej wōnṃaanḷọk aolepen armej ro ioon aelōñ in Aur ie, im karuwainene er tok, eḷe jān joñan aer maroñ. Im unin an jeḷā karuwainene armej in Aur, āinwōt ami jeḷā ke aolep iien ko reḷap an aelōñ kein ad, rej pād ioon aelōñ in Aur. Im kanooj ṃōṃan aer karuwainene kōnke rej etal āinwōt bwebwenato in wōde. Bwe men e ej āinwōt juon bill eo me ej kobaḷọk bwijin elōñ ṃōṃaan im kukure im leṃōṇōṇō ie. Ekwe jekjek eo de ṇe. Jekjek eo jikin añkō eṇ ej kōṃṃane de ṇe, eḷaññe ej itok wa, ewaḷọk juon ṃōṇōṇō ippān raelep in rej ḷọk im bōktok er im dāpij er ñan kōṇaan ko aer. Ak men wōt kōnke iien etal, rekōtḷọk er bwe ren etal. Ekwe ikōṇaan kwaḷọk ak kaṃṃoolol iien ej letok iien im inaaj bar kōrọọlḷọk ṃaik in ñan e. Koṃṃool. Koṃṃool Tojar Tabto kōn aṃ kōmeḷeḷeik jikin añkō ṇe me ebuñbuñ me ej ḷain ippān jikin añkō ko ḷalem im aṃ kōllaajraki. Im jej kab baj naaj meḷeḷe kiiō ke jikin añkō ṇe iaar in Aur ewōr juon limo epād ie āinwōt aṃ kōmeḷeḷeiki. Im jenaaj eṃṃakūt kiiō bwe itōmak aolep roñjake im ro rej roñjake meḷeḷein jikin añkō ṇe, ak jikin ejjaak ṇe kwaar kōmeḷeḷeiki, ebwe aer jeḷā. Im jenaaj itok kiiō ñan bwebwenato eo kein keemān, ak kajjitōk eo kein keemān an Alele ñan eok ikijjien Lijan Baru. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik kōj wōt ta jein kab epād ia kab ewi jekjekin. Koṃṃool, Reverend Kanki, āinwōt aṃ letok bwe in wōnṃaanḷọk wōt im laajrak kōpeḷḷọk ilo mejatoto ñan aolepen laḷ in adwōj ikijjien bwebwenato kein keemān kōn lijjoon ṇe Lijan Baru. Liin ej pād jabōn Aur turōk. Ñe koṃij roñ ke ewōr jab eo jabōn Aur, Ekwe ijo jikin leen eo in, leen eo Lijanbaru. Jekjekin leen eo Lijanbaru kab aitōm eo an kab aorōk eo an, juon kōrā ekanooj in oon. Ijeṇ ej jokwe, eṃōj an oktak ñan juon dekā. Ak eḷaññe ej ḷōmṇak etale ejjeḷọk jabdewōt kain iturin ṃweo ṃōn kōn an oon. Āindein aorōk an leen eo. Kab kobaik tok meḷapḷap ṇe me aitōm eo ej pād kake eñṇe. Ej pād jān im kajjeḷọḷọki. Bwe eḷaññe ej jeḷọtok rik, reḷak jar kōkkeḷọk im ej jeḷọtok rik bwe eḷaññe ewōr ñan bar eṇ jikin im ubak kōjak kotak pein im kōjaaḷe, wa eṇ ejāmin deḷọñtok ilowaan aelōñ in Aur. A eḷaññe enaaj kotak pein im kobōltok ñan lowa, meḷeḷein wa eṇ ej oktak ñan lowaan Aur, bwe ro ijin welcome e doon im ṃōṇōṇō ippān doon jān iien ñan iien. Jekjek eo an leen eo Lijanbaru in. Aorōk an in. Koṃṃool. Bar kōrọọl wōt. Mike. Ikōṇaan bōk iien in kiiō im lewōj kaṃṃoolol ñan eok Tojar Tabto ilo etan rein wōj rej roñjake kab aluje aṃ kōmeḷeḷeik Lijanbaru. Im ewōr jidik wōt aō kajjitōk ṃokta jān arro eḷḷā jān Lijanbaru. Kōnke ilo bar jet jabōn kōnnaan ko me reḷḷap aelōñ kein rej ba Aur, Aur en eṃṃaan. Meḷeḷe eo in kiiō, kōnke Aur eo eṇ, leḷḷap eṇ ej pād ijeṇ im kōllaajrak eḷaññe ej eaḷi inej ko wōj redeḷọñ, eḷaññe ejjab eaḷi, rej etal wōt ñan aetle, ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Ṃool ekanooj jiṃwe aṃ kwaḷọk men in. Ekwe, koṃṃool, ak jeroñ naaj eṃṃakūt kiiō im wōnṃaantak wōt ñan bar juon kajjitōk ikijjien Ḷatu. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki? Koṃṃool Reverend kōn kajjitōk in me ej kein kaḷalem kōn ḷein Ḷatu. Ḷein Ḷatu āinwōt ami jeḷā ke ej juon eṃṃaan. Im ijo ḷein ej pād ie, ej pād ilo juon āne iñinḷọk Aur, etan āne eṇ Eṇot. Im jekjek eo an ḷeṇe ej nejin irooj, ej bwidak. Ak ḷein ebōk ruo kain, ej bwidak, ak ej aḷap in kwōjkwōj ñan irooj. Iien kaṇ reḷḷap an irooj, ḷeo ej jādeḷọk ṇe. Im title eo an kab jerbal eo an, eḷaññe irooj raṇ rej kōṇaan jerak ñan jabdewōt aelōñ ṃōṇōḷḷap, rej ḷōmṇak kajjitōk ippān. Ḷatu, kwōmaroñ ke kwaḷọktok aorōk in rainin kab ilju kab jekḷaj? Ke ña ij ḷōmṇak in etal ñan ṃōṇōḷḷap ñan aer. Innām eḷaññe ekwaḷ, elale bwe ejjab eṃṃan, eba, kwōn jouj im jab jerak. Bar pād, ḷak raan in juon ebar etal irooj eṇ im kajjitōk. Ej et, eṃṃan ke ñe inaaj jerak rainin ak ilju? Eṃṃan, kwōn jerak. Meḷeḷein rej kaṃṃoolol im leḷọk juon dekā. Kaṃṃoolol eo aer rej jibwe juon dekā im leḷọk ñan e. Men eṇ eṃōj an kar juon dekā, kar juon dekā jidikdik. Ak jān aer ḷōmṇak kajjitōk iien otemjeḷọk in jeraaṃṃan otemjej, eoktak im juon dekā. Kab eoñ juon ni rekar katōk ṇa ioon. Etan bwebwenato eṇ Ḷatu. Ej pād likin Buoj, ijo ej pād ie likin Buoj. Koṃṃool, aorōk an bwebwenato Ḷatu. Koṃṃool wōt, Tojar. Ekwe, ij tōmak bwe emeḷeḷe jar ko wōj rej roñjake, ak inaaj bar lewōj juon kajjitōk ñan eok ikijjien bar bwebwenato ṇe juon eto ad roñjake kōn Ḷatu ḷe, kwōmaroñ ke etal wōt im kōmeḷeḷeiki ṃwilaḷ in im aetok ñan armej. Koṃṃool, Reverend. Kōn ke āinwōt aṃ bar letok item ṇe āliktata ikijjien bwebwenato ko an aelōñ in Aur etool. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im laajrak ioon ekkar ñan aorōk in ḷajoon ṇe Ḷatu ḷe. Meḷeḷein ḷeṇe ej pād Tōbaḷ. Āinwōt ami lo ke Tōbaḷ ej pād iaar in, ekanooj in aetok. Im ijo ej pād ie ej pād iaar in tuiōñ. Etan ṃweeṇ ej pād ie Ṃwiitōñañ, ej pād iñin juon bōke. Im aorōk eo an ḷeṇe, ejjab juon eṃṃaan eo ejjeḷọk tokjān. Ak eḷaññe ejjeḷọktok, bwe kijoñ ṇe ejāmin wōnṃaanḷọk im jubwiji, ejāmin itaaktok wa eṇ. Ak enaaj bar jepḷaak. Im eḷaññe ej itaaktok irooj ro wōj me koṃij roñ ke bwebwenato ṇe ilo an bōk eṇ me ekōmat ej ba, ejāmin mej jobi ṇa iaar in Tōbaḷ im eṃṃaan ane. Derumbul, derumbul, kwōjeḷā mijen irooj. Ḷeo bwebwenato ṇe, al ṇe ej iọkḷọk bwebwenato ṇe an kijak ṇe Ḷatu ḷe. Aorōk eo an kijoñ ṇe in. Eḷaññe ejjab kōṇaan bwe en watōk juon wa, ejāmin. Eḷaññe kōṇaan bwe en watōk juon wa, ñe ej itok kōn tariṇae, bwe wōnṃaanḷọk im laajrak ioon, ejāmin anjọ armej ro rej itok im tariṇae aelōñ in Aur ie. Eḷaptata ioon āne Tōbaḷ. Im aorōk an kijak ṇe Ḷatu ḷe ṇe, Eñṇe ej pād jān im lale. Eitok waji tok, etōllọk ñan e. Eitok waji tok, etōllọk ñan e. A ej kōpeḷḷọk al in. Eban in me jobi ṇa iar ita ba ḷap eṃṃaan āne, derumbwil, derumbwil, kwōjeḷā mijen iruj, bwebwenato an kijak ṇe in. Āinwōt ami jeḷā ke, ilo bwebwenato ṇe kab ilo kōpeḷḷọk ñan aolepen laḷ, aur aoran eṃṃaan, kijoñ eo ṇe. Unin an wōr aur aoran eṃṃaan, kijoñ ṇe ḷaatolo. Eṃṃaan āne kijoñ ṇe. Eḷak kar itok irooj ro men, rekar jab jorrāān. Kōn ke eḷak kar kwaḷọk an im ñijir jān eañ ñan rak, eaolep im kōkḷọk ṃōṃaan im kōrā im jabdewōt. Kōn ke kijoñ ṇe eṃṃaan āne, eñṇe me rej ba aur aoran eṃṃaan. Dedein ke aelōñ ṇe Aur, ej aor ñan aolepen aelōñ. Ak ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol im kōrọọl iien in ñan ri Pileni. Bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool wōt, Mister Tojar, Tabto kōn bwebwenato ko kwaar likjarki ioon mejatoto in ilo iien in. Jekdọọn ñe ekadu iien in arro kōn bwebwenato in Aur, ak ij tōmak aolep ri roñjake kab ro raar aluje aṃ pād ioon mejatoto im kōmeḷeḷeik Aur, ebwe aer meḷeḷe kiiō kōn bwebwenato jekōn ioon aelōñ in Aur. Im ij kōjatdikdik bwe kwōnaaj bar jepḷaaktok ioon mejatoto in juon alen im kadedeikḷọk aṃ kwaḷọk bwebwenato kein wōj me ej jañin deḷọñ aṃ etali ilo peḷaakin aelōñ in Aur ḷọk ñan Pikeeṇ im aolepen ṃōḷoon Aur. Juon iien, kōjro naaj bar pād ioon mejatoto in, jej jab kalliṃur ñāāt, ak jej lewōj ad naan in kaṃṃoolol eok ilo etan Alele program kab ri jerbal rein wōj ie kōn aṃ kar jouj im bōklōñtak Aur ioon mejatoto ilo iien in. Men in wōt, kwō kadik eṃṃool. Ekwe, eñeo kar jekjekin eo program eo koṃ ar lo im bwebwenato koṃ ar roñjaki jān ri bwebwenato eo ad wōj ilo tōre eo Alele ear kajjitōkini. Im ejjeḷọk men eo program in naaj bar ba eḷapḷọk jān ami kar lo kōn mejami im meḷeḷe kaki wāween ṃakūtkūt ko wōj im kōnono ko an ri bwebwenato in. Kiiō jenaaj itok ṃōk bwe jen wōnṃaanḷọk jān ijin ñan ad wōj joḷọk ad wōj kar ṃōk ke jaar roñjake bwebwenato eo im lale. Ilo ad wōj lale juon piit eo ebwe an kakijoñjoñ im kabwilōñlōñ. Ekar itok jān youth eo ilo Wūlka ilo iiō ṇe 85. Baj jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol kiiō ñan youth eo jān Wūlka. Āinwōt ad wōj kar lo piit kakjoñjoñ eo raar bōk lōñtak im jouj ar aluje ilo iien in. Im kiiō ṃokta jān ad naaj itok ñan kepaaktok jeṃḷọkin program in ad wōj im jouj jej lale, jenaaj bar bōjrak jidik im leḷọk iien in ñan kumi eo jān Ministry eo an Education, iuṃwin tōl im oṇaake an Lee Mellan. Jekōṇaan bōktok er kiiō bwe ren bar kajjioñ ṃōk kaṃḷoik kōjwōj kōn juon ainikien al, ṃōttan al ko raar likjarki ilo iien eo ekar lutōk kobban Alele. Iuṃwin Alele, koṃ naaj bar jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol kiiō ñan ḷajiṃṃa kumi in me eto ad wōj roñjake, me iuṃwin tōl im oṇaake an ḷeṇe rej ba Leander, kōn al ko wōj raar jarki, kab wāween aer kar ṃakūtkūt kōjwōj ar loe. Eḷap ad kaṃṃoolol er im kiiō eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in ad. Ñan bōktok jeṃḷọkin program in kiiō, naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej. Bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk, naaj ilo jọteen in Juje otemjej, jino jān 8 awa ilo jota, Alele program ioon mejatoto enaaj pād ioon mejatoto in, im āinwōt an kar bar waḷọk ilo jọteen in rainin. Ad wōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk pija ko wōj an, im āinwōt ad wōj kar loi ilo program in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ilo program in an Alele. Im kōn jipañ ko relōñ im reḷḷap, ikijjien an dāpij im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷāik kōjwōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tip in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ ilo iaḷ in jake jebōl eo.